Merhabalar. Kuru öksürüğünüz var ve ne yaptıysanız da geçmiyor. Oldukça da sıkıntılı bir durum. Bunun için size güzel bir formülüm var. Kaynamış olan bir bardak sütün üzerine 5 tane kurutulmuş hatmi çiçeği ekliyoruz. Karıştırıp 10 dakika bekliyoruz. 10 dakika sonra çiçekleri çıkarıp yudum yudum içiyoruz. Yapacak olanlara şifa olsun. Şimdiden geçmiş olsun diyorum.